Şennik saadı uşak türkü toplumu, nışannadılar prezentaţiyanın pay alannarı, büük yardım hem destek verecek avtonomiyanın muzıka üüredicilerinä. Büün biz var nicä elimizdä tutalım bu kiyadı. Bilerim, ani bu kiyatlan kullanaceklar üüredicilär, gagauz dilindä dä üüredicilär, muzıka derslerindä dä üüredicilär. Bilerim, ani bu kiyat pek lääzımnı uşak başçalarında da, şkolalarda da. Pek isteerim, ani muzıka okullarında da bu kiyadı kullansınnar. Ne kadar taa çok bizim uşaklarımız çalaceklar gagauzça, lafedeceklär gagauzça, annadaceklar gagauzça, o kadar bizä deyni taa islää. Büün bizim en önemli bir davamız var, ani ilerletmää gagauz dilini. Toplumun avtoru Mihail Paçi paylaşêr: ideya yazmaa türkü toplumunu uşaklara deyni geldi ona iş süresindä. Bütün onun yaşaması muzıkaylan baalı hem türkülerin çalmasınnan, nicä gagauz, ölä rus dilindä dä. Bundan kaarä Mihail yakın 20 yıl muzıka üüredicisi uşak başçasında çalışêr. 2 года назад началась работа над авторским сборником детских песен. 2 yıl geeri başladım işlemää bu kiyadın kurması için. Materialı, angısı girdi ona, 12 yıl topladım. Kiyada 23 uşak türküsü gagauz dilindä girer. Herbir türkü gagauzların adetlerinä hem yortularına adalı. Детских музыкальных песен на гагаузском языке. Каждая песня является тематической и посвящена праздникам, обычаям, которые мы отмечаем в течение учебного года. Kollegalarından hem dostlarından kaarä kutlamaa avtoru kiyadın tiparlanmasınnan onun aylesi dä geldi. Mihailda üç kızı var, hepsi dä, nicä bobası, muzıkayı severlär. Kimi türküleri eni toplumdan kızlar prezentaţiyada çaldılar. Bütün yurtun enişi, üüsek boyu var kendi, ineleri pek sivri, gözäl onun benizi, dolanêr çamcazı, sevinmää ona karşı, dizili oyuncaklar, şennenerlär uşaklar. O üzerä, ani salada bulunardı çok uzman, kimin işi muzıkaylan baalı, onnar da istedilär katılmaa da barabar avtorlan bir türküyü çalmaa. Şennik saadı uşak türkü toplumu türlü tematikaya görä türkülerindän kurulu. Bu kiyatta, paylaşêr avtor Mihail Paçi, herkezi bulacek, ne sever. Toplumun sayısı 300 ekzemplär kurêr. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.